Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 5 Zilyet. Annou vwar bann gran tit pour konmanse. Sesel i ekspekte ganny sipor Lotris letan i fer negosyasyon avek Fon Monneter Enternasyonal, IMF. Se Prezidan Ramkalawan ki dir sa lo son retour dan pei bomaten, swivan vizit ofisyel ki ti pe fer Lotris. Paradi Lezanfan i deside ki bann stati ansyen sivilizasyon Ezipsyen ki'n mete laba pou reste, e zot pe osi demann piblik ki annan lentere pou fer bann aktivite dan sa landrwa pou anmenn zot lide devan. Madanm Prezidan i patronn Melaine Hope Foundation, en fondasyon etabli par Miss Seychelles 2020 ki ekspekte lanse Vandredi. Osi dan bilten, lapolis i dir ki pa pe anpes mizisyen vann zot CD dan lari bazar, me ki zot bezwen annan en balans dan fason fer, sirtou ki degre for zot zwe lanmizik. E aletranze, en vag lasaler pe afekte plizyer milyon dimoun dan lemisfer nor. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Sesel i ekspekte ganny sipor Lotris letan i fer negosyasyon avek Fon Monneter Enternasyonal, IMF. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n fer sa deklarasyon bomaten apre son vizit ofisyel Lotris. I dir Sesel ek Lotris in diskit plizyer size kot zot kapab etabli korperasyon. Nou ti rankontre Prezidan Ramkalawan dan son larive bomaten, kot i donn son reaksyon lo son vizit Lotris e osi lezot size ki konsern pei. Premyerman, an relasyon avek IMF, nou pou ekspekte ganny sipor Lotris letan nou pe fer bann negosyasyon. E la petet mon ava dir zot ki delegasyon IMF i dan pei. E letan mon sorti la, mon pe al dan kabinet spesyal, kot nou pe al regard en nouvo lagreman avek IMF. So nou pou ganny sa sipor. Apre sa, nou'n koz osi tou lo bann diferan nivo. Lo ledikasyon, ou posibilite ganny scholarship. E sa i enn bann pwen ki nou ladministrasyon i met lanfaz lo la. Partou kot nou ale, nou regarde kote nou kapab ganny scholarship pour Seselwa. So, i annan scholarship. E apre sa, en lot domenn ki nou'n konmans koze, parey ou konnen, Lotris, Lavienn, se kapital lanmizik. The Sound of Music ti ganny fer Austria. So, an term pour nou brass band, pour nou kapab ganny sipor avek enstrikter ki ava vin isi, ki ava ed nou, e menm avek lenstriman. So, e apre, se lanvironnman. Akoz ou'n vwar li neseser petet pour al Lotris personnelman e ou pa'n fer li virtyelman? Akoz i annan serten komanter ki dir Prezidan pe gaspiy larzan, etsetera. Ou konnen, i annan en keksoz ki tou dimoun in eksprimen. Virtyelman, wi, ou kapab fer Zoom. Me selman lemonn antye i mank sa kontak personnel. Pour ou kapab asize, virtyelman ou asize dan ou biro, i fini lanmenm. Me letan ou an personn, ou partaz en tas dite, en repa, ou fer bann komanter, ou koz pa zis lo sa size, me ou kapab osi koz lo bokou lezot size. E Austria, se pour sa rezon ki zot in envite, parski zot in dir, be, nou pei pe reouver, e alors, nou anvi konmans war dimoun vin ansanm. So, wi, pou annan bokou sa bann komanter, me selman la, lemonn pe al dan sa direksyon. Resaman, nou'n tande pour dir ti annan en serten latanta, serten dimoun ki'n pare pour met en serten dezord dan pei. E bokou Seselwa, i annan ki pe viv en pe dan lafreyer, sirtou dan sa bann landrwa. Si ou kapab, ki ou komanter? Mon dezapwente en kantite ki dan en moman kot nou pe donn tou dimoun sa laliberte pour li eksprim li. Sesel, zanmen nou'n deza dan en sitiasyon kot tou lopinyon i kapab ganny eksprimen. I annan progranm politik lo televizyon, konferans de pres, Lasanble Nasyonal i lib, SBC i fer bann progranm lopinyon, Telesesel i fer. Tou dimoun ki anvi eksprim son lekor ozordi, i kapab fer li san okenn menas, i pou ganny arete, i pou ganny met dan kaso, i pou, non, ou lib. Alors, mon dezapwente akoz vyolans i pa fason ki nou pou bouz sa pei devan. E nou pou pas an antye sa interview avek Prezidan dan News Extra taler apre nouvel sport. Paradis des Enfants in deside ki sa bann stati ansyen sivilizasyon Ezipsyen ki'n mete laba pou reste lanmenm. Se bord sa zarden ki'n pran sa desizyon dan en rankont Sanmdi. Sa i apre ki serten dimoun in fer komanter lo rezo sosyal konsernan sa bann stati ki serten i dir pa apropriye pou met dan playground, parmi lezot komanter ankor. Sa bann stati ki'n ganny mete dan playground Paradis des Enfants i en donasyon par Grand Case. Mer lavil, David André, ki zesyon Paradis des Enfants i tonm anba son lofis, i dir ki i annan en pe letan depi ki zot in ganny sa donasyon avek Grand Case, menm avan ki zesyon Paradis des Enfants ti tonm anba biro mer lavil. Me se selman resaman ki zot in kapab transport sa bann stati pour met zot dan Paradis des Enfants. Bord Paradis des Enfants ti zwenn Sanmdi e enn bann topik ki zot ti koz lo la ti zisteman sa bann stati e bann komanter ki serten dimoun pe fer lo rezo sosyal konsernan zot. E Msye André i dir ki bord pa'n vwar okenn rezon akoz ki zot bezwen retir sa bann stati dan Paradis des Enfants, e sa ki enportan se fer dimoun konpran kwa sa bann stati e akoz zot la dan playground. Sa bann stati ki nou pe vwar la, i bann keksoz ki egziste dan Egyptian history. E mon ti a kontan a sa pwen fer piblik konnen pour dir dan curriculum lekol, both primer ek segonder, i annan component of Egyptian history and ancient civilization. E sa bann keksoz i form parti sa. Donk, i en keksoz edikasyonnel ki zanfan i ava ganny lokazyon pour zot al lo internet oubyen dan zot lekol menm, atraver zot curriculum, ek zot bann teachers, zot kapab koz lo la e eksplike sa bann keksoz ki sinifye akoz i la. E mwan, mon war sa konman en keksoz edikasyonnel, napa okenn rezon akoz nou bezwen anmenn tou sort kalite polemik ladan. Petet ki bann rezon ki bann dimoun pe met devan akoz ki sa pa devret isi? Sa zot menm ki konnen akoz zot pe dir sa, me selman bann komanter ki mon'n gannyen, se ki i bann keksoz ki demonik, satanik, sepa ki lot zistwar. Me konmsi annou grow up konman en pep, konmsi sa en keksoz pour nou dekouver, nou pa kapab reste anfermen dan nou kalite lespri, mon pa konnen, mon kapab dir, annou ouver nou lespri en pti pe, konnen ki pe pase otour nou e konpran ki pe pase. I annan paran ki'n dir zanfan in vini, in per. Fine! Me en pti zanfan i kapab per, en pti zanfan i al kot barbye premye fwa, i per, i plere, en pti zanfan i al dan en lot landrwa ki pa abitye, i plere. So, i enportan pour nou konman paran, konman edikater, eksplik zot what it's all about. I annan bann fun park partou dan lemonn kot nou war bann gro dinozor pe kras dife, konmsi bann keksoz ki pli scary. Zanfan, kekfwa o konmansman i per, epi apre si paran i montre zot, fer foto avek, nou eksplik zot, be vwala, sa bann keksoz ki nou bezwen fer. Vwala, nou tir sa bann lespri en pti pe bet, stipidite dan nou latet. Zoli, dimoun i kontan, nou aprann diferan stati, social studies. Bann stati parey laba. Mon zoli, mon pa per. Manman i dir en bebet, e mwan i pa en vre bebet. Zot in krwar li en bebet ki fer per. Be ou pa per? Non, mon pa per. E Msye André i dir ki zot anvizaze fer diferan kwen avek bann diferan tenm dan Paradis des Enfants pour ed bann zanfan konn plis lo kiltir diferan lezot pei. Nou anvi kree en Egyptian corner, kot nou ava annan sa bann keksoz sorti dan ancient history Egypt, epi nou annan plan osi pour fer keksoz kot en Creole corner, kot nou annan bann personaz dan lezann Kreol, Frer Torti, Frer Kousoupa, Frer Soungoula, whatever, ki nou kapab met dan en kwen konmsi pour montre, epi i ava annan lezot keksoz kekfwa lo kote Disney, Tom and Jerry, bann zafer koumsa. Sa bann keksoz ki nou anvi anmenn bann atraksyon dan nou park, pour fer zanfan kontan, pour fer li fun, pour fer li enteresan, an menm tan zanfan i aprann keksoz ladan. Mon mesaz ki mon annan pour dir, se ki tou sa keksoz ki nou pe fer la, i bann keksoz pour nou bann zanfan, pour edik nou bann zanfan. E nou konman paran osi, i nou rol pour nou edik nou bann zanfan. E si annan serten keksoz ki nou pa tro konpran, nou pa tro konnen, i normal, ou vini, ou aprose, ou poz bann kestyon, olye ale fer bann komanter stipid, bann komanter vreman ki pa fer okenn sans e ki pa anmenn okenn keksoz pozitif. E Msye Andre pe osi demann piblik ki annan lentere pour fer bann aktivite dan Paradis des Enfants pour anmenn zot lide devan. I dir ki byento i pe al lans en expression of interest pour Paradis des Enfants pour bann ki enterese. Akoz nou annan lespas ki nou anvi dimoun avek lide, sirtou bann biznes ki pou vini avek bann nouvo lide, ki pou anmenn bann nouvo atraksyon, parey bowling, parey en waterfront park, oubyen lezot keksoz. Donk, ki dimoun annan okenn lide ki zot santi kapab azout en keksoz enteresan dan Paradis des Enfants. Donk, nou pou annan en expression of interest byento. Donk, mon ti a kontan ki bann biznes, bann dimoun an zeneral, i partisipe pour fer nou zarden e nou lavil vin pli vivan, pli enteresan. Madanm Prezidan, Madanm Linda Ramkalawan, in aksepte pour vin patronn Mellon Hope Foundation, sa lo lenvitasyon Miss Seychelles 2020, Kelly Mary Annette. Bi prensipal Mellon Hope Foundation se pour donn sipor sikolozik bann semi-orfelen, sa i bann zanfan ki'n perdi enn zot paran. Sa i proze ki Miss Seychelles ti prezante letan i ti ganny kouronnen an Desanm lannen pase. Kelly Mary Annette ti ganny kouronnen Miss Seychelles 2020 an Desanm, e ti a sa moman osi ki i ti koz lo son proze Mellon Hope Foundation. Mon proze i pour bann semi-orfelen, ki bann zanfan ki annan zis en paran, e mon deza fini kree mon fondasyon ki apel Mellon's Hope Foundation in the honor of my late mother, ki i pou kree bann focus groups pour bann semi-orfelen, pour zot pa santi zot tousel apre ki zot paran in mor. E bomaten, Miss Seychelles 2020 ti zwenn avek Madanm Prezidan Linda Ramkalawan e formelman envit li pour vin patronn Mellon Hope Foundation e osi diskit en pe plan sa fondasyon ki ekspekte lanse Vandredi. Mon pou dir ki i annan zanfan ki zot pretend zot byen, selman deep down, ler ou perdi en paran, emosyonnelman, i annan en bagaz ki ou perdi. Mon pe koz par leksperyans, so kanmenm an deor pou war zot byen, selman nou, nou vini kot nou, nou do the deep therapy avek ou, kot wi, piblik pe war ou oke, me selman nou avek terapi, avek psychological sessions, kekfwa bann focus groups, kot zot war bann lezot zanfan ki parey zot. Konnen, manman, zot pou dir, be manman perdi mon manman, zis mwan tousel dan lemonn ki'n perdi mon manman, ler ou dan en problenm, mazin zis tousel. Me selman ler zot pou war bann lezot zenn garson, zenn fi ki zot osi zot in perdi en paran, zot pou dir, a, be mon pa tousel, zot ganny en pti soulazman. So sa plito i the main aim of sa fondasyon. Miss Seychelles in dir ki dan resers ki'n fer an partenarya avek Minister Ledikasyon, i annan 207 semi-orfelen ki dan lekol primer ek segonder, ki'n dir i en ase gran group pour fondasyon travay avek. Alors, se letan ki fondasyon in byen etabli ki zot pou osi donn sipor bann semi-orfelen ki dan bann lenstitisyon pos-segonder. Miss Seychelles in osi lans lapel pour led pour siport sa fondasyon. Me pandan sa pti en pe plis ki 6 mwan depi ki Miss Seychelles in ganny kouronnen, ki aktivite ki'n enplike ladan? Nou'n fer bokou aktivite kot i konsern, let's say, Women's Day, nou ti al donn roz bann ners, kot nou'n update lo, kekfwa lo nou social media, Miss Seychelles. Nou'n al donn donasyon kot lopital, kot bann letan COVID, kot public health ti bezwen donasyon. Nou'n fer bann appearances dan bann lekol, selman sa kekfwa medya pa konnen akoz nou pa sipoze pe montre figir bann manmay lekol lo televizyon. Selman i annan bann keksoz eksitan ki'n arive, selman sa fondasyon ti zis ki ti pe ganny plan behind the scene. Personn pa'n vreman konnen until now, nou pe fer li being known in the public image. An sa ki konsern partisipasyon Miss Seychelles 2020 dan World Beauty Pageant, sa in anvoye pour pli tar pour rezon pandemi COVID-19. Lapolis in dir ki zot pa pe anpes okenn mizisyen vann zot CD dan lari bazar, me ki zot bezwen annan en balans dan fason fer, sirtou an sa ki konsern lakantite tapaz avek lanmizik. Sa i swiv lensidan kot lapolis semenn pase ti fer plizyer mizisyen anmas zot bann CD e lekipman apre ki zot ti resevwar plizyer konplent konsernan tapaz. Ver midi, lari bazar ti ase trankil. Sa ki ti remarkab, se labsans bann mizisyen ki abitye fer promosyon zot lanmizik. Dapre Joseph Sinon, ki enn parmi plizyer mizisyen ki vann CD dan Lari Bazar, i dir ki semenn pase, zot ti ganny averti avek lapolis pour aret vann zot CD dan sa landrwa. Msye Sinon i azoute ki menm laboutik kot zot ganny kouran in ganny averti. Lapolis, ler in call nou, in dir nou zot napa swa. Zot pe ganny tro bokou presyon sorti anler e sorti kot sa marsan pour nou kapab. E nou, mon ti annan en let mwan. Mon ti annan en let ki mon ti ganny permisyon, me apre ler mon'n anvoy mon let pour renouvle, pa'n renouvle, e zofisye lapolis ti sonn mwan, dir mwan zot pa pe donn okenn permisyon ankor, akoz Lasanble in koz lo la, lo sa zafer lanmizik, apre i annan marsan ki dir pa tann nanryen, whatever, isi laba. E nou'n demann lapolis en let spesifik ki dir nou, nou pa annan drwa zwe lanmizik dan lavil. Nou pa ankor ganny sa let, me selman i dir nou kapab zis vann, selman pa zwe lanmizik. Ki mannyer nou pou fer dimoun teste lanmizik dimoun? E Alix osi in ganny menase pour pran son license, kot Dola ki donn nou kouran. Si i donn nou kouran, zot pou pran son license avek li. Lo kote lapolis, Asistan Sirentandan Edwards i dir ki pour bokou lannen zot in permet bann mizisyen pour vin vann e zwe zot lanmizik dan Lari Bazar. I azoute ki lapolis pa'n renouvle sa enn license akoz zot pa pe renouvle pour lezot osi. Detanzantan nou ganny konplent ek bann marsan dan Lari Bazar, bann komersan dan Lari Bazar ki vin en nwizans pour zot, ki ler zot pe fer zot biznes, zot pe koz ek zot kliyan, zot kliyan pa tann zot, zot pa tann zot kliyan, ler zot lo telefonn i vin difisil. Therefore, lapolis, letan in approve dan lepase pour bann dimoun zwe lanmizik e vann CD, lapolis in osi pase anmenmtan pour asire pour dir lanmizik pe ganny zwe lo en nivo ki akseptab pour bann dimoun ki pe vann, ki pe ekoute, e osi pour bann larestan marsan ki pe travay dan Lari Bazar. E ki mezir ki zot servi pour konn sa standar oter lanmizik ki sipoze pe zwe? Well, nou pa servi okenn mezir teknolozik. Me si i annan konplent ki pe antre kot stasyon lapolis, i vedir pour dir i annan dimoun ki pe ganny disturb. E si i annan dimoun ki pe ganny disturb, lapolis i bezwen al laba e vwar. E lapolis letan i al laba i vwar, i advise bann dimoun pour dir bese. I napa moman kot lapolis li menm li in dir i pe anpese vann CD or anpese zwe lanmizik. Me tou dernyerman, sitiasyon ki'n arive, nou'n ganny bokou konplent. Mon krwar si bann dimoun in swiv, in tann dan Lasanble osi pe dir, polisye pran zot responsabilite, bann marsan Lari Bazar, i annan bann konplent ki'n ganny fer pour dir zot pe ganny disturb e lapolis pa pe neseserman ede. E la nou, nou'n pase, nou'n fer diskisyon ek bann dimoun pour dir tenir en kou lanmizik. Non pa aret vann CD, me tenir en kou lanmizik. Akoz difikilte ki nou pe vini, se ki de trwa zoli CD in sorti, therefore de trwa artis diferan in vini avek de trwa speaker dan sa pti morso lespas, letan in marye kanmarad, i vin en pe disturbing pour bann dimoun. Serten marsan dan Lari Bazar i dir ki tapaz lanmizik ki bann mizisyen ki vin vann zot CD pa neseserman afekte zot. Mon pou vin vann mon komodite, mon pou kriye ek lekel? Mon pou bezwen fer tapaz, fer dimoun konnen ki mon annan. Me mon pou kapab dir mon fer tapaz dousman. Letan i vin kot mizisyen. E letan mon pe koz mizisyen, mon pe koz tou mizisyen Sesel. Akoz demen pou annan en lot ki pou fer sorti en lot CD. Kot i pou al vann? Ozordi ek sistenm rezo sosyal, tou dimoun i ganny lanmizik partou. Li osi i annan son fanmir pour li zonnyen. I annan COVID. En? Parey tou dimoun i dir ou COVID, tourism in ganny bage, in ganny afekte. Nou osi nou ti fermen sepa konbyen letan akoz sa COVID. Sa bann mizisyen pa'n zanmen, zot pa pe kapab zwe okenn par. Wi? Zot in fer zot CD kot zot pou al vann. Zot bezwen vin vann Lari Bazar. Zot osi zot bezwen viv, zot annan fanmir. Zot bezwen travay, zot bezwen vann. Sel landrwa ki zot pou vann se Lari Bazar, akoz tou dimoun i pas Lari Bazar. Zot met zot speaker drwat devan mwan, mwan i pa afekte mwan. Mwan i pa afekte mwan, mon kontan. Tou sa laboutik la devan pa afekte zot. Non, be mwan, mon pwennvi lo tou keksoz, nou bezwen konsilte. Nou bezwen koz ek kanmarad. Nou pa kapab vini zwe lanmizik for osi. Nou bezwen zwe en serten degre pour bann dimoun pa disturb bann lezot dimoun, ou konpran? I senp li, war. Dan tou sa la, lapolis i dir ki zot an diskisyon avek lotorite konsernen pour vwar en landrwa apropriye pour bann mizisyen vann zot CD. E Msye Sinon i dir ki zot in ganny propoze pour vann kot libreri ou ansyen zarden zanfan. Lasanble Nasyonal i repran son sesyon travay demen. Minis pour Lasante pou reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon, Msye Sebastien Pillay, lo size tretman spesyalize e lapwentman pour vwar spesyalis, la ki lanfaz i plis lo met COVID-19 anba kontrol. Minis pour Zafer Entern e Minis pour Lafanmir, Lazenes ek Spor pou dan sesyon demann kestyon lo size konsernan zot minister. Minis responsab spor pou osi reponn en kestyon irzan sorti kot MNA Wallace Cosgrow lo kestyon si gouvernman pou siport lenvitasyon Federasyon Enternasyonal Naze e Lasosyasyon Naze isi pour ki Simon Bachmann i naz pour Sesel kot Zwe Olenpik Tokyo. I osi annan trwa prozedlwa e en mosyon lo progranm travay Lasanble pour sa de zour. E se la osi kot sa bilten i terminen. Pour la, mon ava dir ou bonswar e mersi pour swiv sa bilten.